La pala. Ahí. Sí. Hacia la izquierda de Sergio. Más para allá. Tira, anda, déjame el de último. Tira, tira, sin miedo. Sí, sí, tira. Ojo para las piedras, esquívalas. ¿Veis que os miro así como que estoy enfadadísimo con vosotros, que estoy grabando? Y creo que si os miro así se mantiene más estable. Uy. Recto. Dale, Luis. Sí. Ahí. Voy y te grabo, espera. Ay, mierda. Ole. Oh.
¡Ay, cuánta piedra! Vamos. No, tranquilo. Ahí. Ole. Bueno. No, además que está más alto. No, a cachos. Cuando me acuerdo paro, cuando me acuerdo arranco, porque... Venga, no quiero. Ya te digo, si os miro así raro como que os voy a matar es que estoy grabando y creo que si os miro fijamente... Sí. La mirada cuando os miro así de... Está grabando, ¿eh? Es que no puedes evitarlo, ¿eh? Si queréis probarla, os ponéis el casco y después... Ahora sí que me... ¡Ah! ¡No puede ser! ¡Una telaraña! ¡Yo! ¡Un jabalí! ¿Y era? ¿Que no te oí? Eran dos perros, dos hamsters así, de ese tipo. Son los que tienen así pelo delante como perilla. Va de lado, ahora. Se cruzó mucho. Por aquí. Espera, que voy yo, vale. Así os grabo desde abajo. Tocó abajo. Se abusó. Luis tocó abajo, ¿eh? Ole.
Está muy chulo hoy, la verdad. Cae. Piedras. ¡Fuerte, fuerte! ¡Rama, rama! Bien, bien, bien. No, no, no. Hoy. Joder, esa estuvo bien. Así, escapando. Hostia.